Mon asile dans l'aile droite de la tête, un choix sans libre arbitre. Cellule grise capitonnée à l'intérieur du crâne, c'est un tissu d'apparat. Une veste en fourrure fourrée puis doublée avec une extraordinaire pièce de tissu luxueux mais molletonnée. Mon demi-cerveau est comme une cage close, un vase vide d'où je dévisage mon vis-à-vis d'un œil torve et suspicieux. Les pétales sont tombés. C'est ici l'autre côté du miroir, le petit manoir des folies et des dames frivoles. L'aile droite est condamnée car il flotte dans l'air l'ersatz d'une silhouette fantôme de mon propre corps. La persistance démodée de celui qui s'est un jour pendu dans le creuset de ma cervelle. Un écho, un souvenir, un écho, un souvenir. Ce corps raidi par l'effroi est suspendu au nœud de mes neurones noués qui ont coulé, en serrant d'une étreinte malsaine les vertèbres corinthiennes d'une médaille plantée dans le creux sous sa poitrine. Elle glorifie le rang de mes petites habitudes surannées par le baiser de la vipère. Je me hante de moi-même. Une goutte de sang perle sur l'épingle oxydée. Une ombre chinoise avec une bouche d'ogre. Un étrange phénomène à la physique mystique, à qui l'on fait offrande de mots qui ne sont pas des lettres. Une petite ritournelle sur un autel consumériste. Je me rappelle alors la petite courtisane aux grands yeux fous, qui depuis les nimbes mémorielles où elle est née, où elle a grandi, hystérise mes fantômes. Depuis elle est devenue grande, elle est devenue grave. Mais sous la grande honte, au silence des tombes, il y a la grande ronde des belugues sur les cendres. Ces fossettes ont été effacées par le raffut farouche du temps. Fond de teint pour porcelaine, mais c'est la patine des souvenirs qui s'accroche aux détails sculptés dans l'albâtre fragile. Tout ce qui reste, c'est le corps, la carcasse d'os et de chair évanescente, dont la chaleur s'évapore jusqu'à ce qu'il ne m'en reste plus que sa trace inscrite dans les selles d'argent. Les sangles des camisoles n'entendent rien aux sanglots de l'avant. Elle n'était pas tout à fait folle, mais pas loin de l'être. Avec sa verve encore verte qui s'écoulait de sa bouche délicieuse, elle dédicaçait des mots dont le sens infini fait trembler encore, mais de curieuses habitudes. C'est la force des muses, leur intérêt pragmatique, que de transcender les névroses en des choses plus belles que l'on danse et que l'on scande avec malice pour jubiler de la belle ironie d'un sort qui s'amuse de nous et qui se joue de toi. C'est une ombre chinoise avec une bouche d'ogre, petit phénomène mystique à qui l'on fait offrande de ce qui n'est pas des mots, juste une petite ritournelle sur l'autel du consumérisme.